Sei meic guayna bam khou Tazei Public School tuang objectives khatni strategy tei share swlou ni e. Church guayna khou ta tang turu ruina raclou ni e, kummei ki kaganv ruina, nang mak pi zaeng ruina, mi tuang video clips louna hei kasiamhlou laki meic guayna kathai cham khang sei hei chamdalouna tii guang tuang e. Reymei objective hei holistic curriculum development. Mi khou hei Tazei ruina tamna bammei hei education hei Kingdom of God, aniu ravchaptatmei tuang Ravguangc guangcdic lam thaymei khatni Ravguangc guangcdic ta laaloumei, Ravguangc guangcdic tuang gun lunglian pangammei alau nunc tisw khang. Kumna secular world khou ruina mi ta tei value education twna sa the, life skill twna sa e, khou ruina social emotional learning mi guay hei Tazei tuang school khou tammei pang khou kauhliangmei tammei the. Kazaeng thu tabui zaeng chau tiki, ai example khang talou bam khou kumna ra ta bam tuang e. Hitler tw bammeipu hei kamei lairik laisu chamna dai thaumei gay khou kapu hei mpeyna rap swna, bai tanna, phutlu tanna, makuat guangmeipu khat re twna kumna sa bam e. Ramei kummei Hitler tw bammeipu hei syan, ngam, ningting nai laki ravchaptat mak hamh mak ge tei kaniw hei kamei hei value system, lwmnuhmei, chuzaenghmei, lungniamhmei, meic gaymei, corruption sw makmei, mei kummei gun ga guay tei kakhou mak rap pui ganv khou, syan ningting ngamna nai rap pui ganv khou, kamei hei danger swmei human being guat lana, Jewsmei nunc maansei lakh rek charuk dou ta kamei rui lead swmei bangc khou swluai kei katuang e. Example kaneimei ruina, Cambodia khou Pol Pot twmeipu tingkum rekdei hu khou na tei cha pat lana, heipu khou ni kakhou mei kummei tuang ravchaptatmei tuang gun, Ravguangc guangcdic tuang gun rimna, value system tei kamei uphold sw mak, social emotional tei kamei balance sw ngam mak tw pui ganv khou, kamei ni syan nai, ningting tu nai, ngam tu nai pat tuang. Kummei ki corruption sw the, kalungning tei meic gay mak khe, howtu tan the, latchang sa mak khe, taanv chang taanv mak khe, syan twmei twn tei compromise sw gut the. Syan tw rap e thei, taanc lang nimei taanv taanc, sa lang nimei lat sa tw gut rap pui ganv khou, kakandih cham, kazat cham ta kamei lakh tamru dou swluai tuang the. Kazat cham ta. Mi kumna aniu tuang school hei Americamei na ta kasiamhmei school tei ruina Ruangmei na ta kasiamh nuh ni tu hamh mak ge. Japanesemei na ta kasiamhmei school tei Ruangmei na ta kasiamh nuh tu hamh e. Even India khou nganvna Keralamei na ta kasiamhmei school tei Ruangmei na ta kasiamh nuh tu hamh e. Kadai swmei general swna thu mass swna success ti sw pat khou tui ti thu 10% pick up swrap swrap swrapna chat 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 ta nimei ra rui tiiloumei talent naimei nunc khou thu tazuangmei ram khou ta tini khat khou ta tini sw puni tiki maansei mass swna meic guayna ta success ti sw pat khou tui thei, Ruangmei na ta kasiamhmei school, Ruangmei tuang mindset, Ruangmei tuang lungning luan, Ruangmei tuang kheiliak, Ruangmei tuang attitude, Ruangmei tuang culture, tradition, Ruangmei khou nai bammei issue kaguayna tei thay la twna mei ta tei deal sw ngammei tuang school nai tei mak ge tei thei, Ruangmei na guay thu mass swna thu success sw pat ni tu hamh the. Ndina taw meic gay liangmei hei, kage nai liangmei hei, meic gaymei ravchaptatmei tiichapei rang tu tuang the. Kumtina aniu tuang pastor nunc, leader nunc ruina aniu khou chamlou bammei ha, Ravguangc tuang guangcdic khatni ravchaptatmei ta phu rey o twna sa ding e cho. Mei ti kummei tui thei thiam khou ruina mei chaeng khou ti tatlou tei dai thau pang khou mei khou ruina kaniw tat dat ni tu hamh mak khe twmei ti proverb khou hyloumei ti the. Kumtina Tazei khou taw sw bammei hei tingkum aru tang thu kathay how pat puni mei the, Tazei khou kasiamh bammei na guay ha. Aniu rui kadak bammei hei first period 15 minutes to 20 minutes mei lam khou sw bam puni. Kumla tana hapta hapta khou kasiamhlou lana, lwmnuhmei lam, corruption gay makpui lam, khou ruina lungning thanmei lam, lungniamhpui lam, chuzaenghmei lam, chwncham nimei lam, kakhat ta katiu kari nimei lam kapumna hei mei Tazei khou hei kasiamhna bam tuang the. Nangniw na guay ta thau guang tho. Mei kummei hei swlou tei mak ge thei, alau nunc hei Drug tu tat dat puni, agay agimei khou tat puni, conflict khou kazauh tat dat puni, tu hamh makmei taanv taanc tat dat puni, school ku suang ni tu hamh mak ge, ku nang puni, kaniw hei corruption sw dat puni, politics khou kazauh nu ku hamh makmei taanv taanc dat puni, nummei khou guat tini ku hamh makmei taanv taanc dat puni, mei kapumna tw ruina aniu zat ta aniu sam rui sw kasi dat, sw kasi dat dat da ram sw nuhmei lulung khou pan tuang the. Hei zaeng ruina kauliangmei khou thu, ravchaptatmei gun naimei, lwmnuhmei, meic gaymei, how tu makmei, syan khou compromise sw makmei, latchang samei, lungning thanmei, kazat ta zian changmei, chwn cham khang phungc guang ni changmei, latgeymei ta khou makmei, mei na hei kasiam pat khang de twmei hei kauliangmei khou ai kaluai dana salou ni e. Mei tei objective number 1 the. Objective kanei ruina active learning strategies. Mi khou thu tabui cho tiki subject matter le subject tuang concept tei thay thanna thay khang twmei hei kaneimei tuang tamhmei the. Mei tei sw khang ruina aniu Finland tuang, Japan tuang learning method taw e, project based learning, cooperative learning khou ruina experiential learning, kazat kazat khou twn hei aniu kasiamhlouna sw bam e. Mi khou tabui khang cho tiki, ai sa katupna sa bammei, JCB kasiamh pat khou sa tei kalam thay khang di. Le English sa heina bla bla tw bam tina tabui nungc sin JCB kasiamh pat tu hamh e twmei hei ai sa tan tanmei la bam the. Kum tina ai taanc cham bammei guay ruina ai lat sa thau dai tei JCB sa pat dat pung the tw bam tuang the. Kazaeng thu makhiat tuan khou naimei mumei tei tabui cho twmei thay pi nai makhiat kasiamh pang di. By heart na sw la twna, mark la gay khana sw la twna, khou tei, exam result gay the ki twna, mei exam gay gay, result gay gaymei school khou tei lay zuan ta bam pei san. Aniu Ruangmei made in Ruangmei, made by Ruangmei pat tu hamh the. Tiki kalam thay khang twna karam thau pi nai. Mi hei aniu taanc pat puni. Mi taw hei tazei school khou peyna kalung khou project phaylouna bam e. Kumna seiluanna ni ai aniu rui chakhwang swmei Doctor Witison Kamei, kamei hei senior principal scientist swna CSIR khou ta, CSIR khou tana bam e. Kamei lena project kasiam kha, scientific tuang project kasiam kha. Tau robot kasiammei tuang, automobile kasiammei tuang, machines, device, tools kasiammei hei school khou allow nunc le twna kasiam khang twmei hei tau kakhatna bam e. Mi kummei hei azu taanv swna ta laki kaniw hei kathay kan du tu tuang the. Chumna na oja rui ding laki lecture swmei na hamh mak. Mi kummei tuang project azu kasiam thau laki allow nunc ta ti thay khang twmei hei kalam thay ni ni de. By heart swna exam tha laki mark lamei ti hamh mak ge, lairik chammei twmei hei number 2 tuang tamhmei the. Mi ganv khou tei aniu Ruangmei nac nunc, Zeliangrongmei nac nunc guay, Nagamei tuang math hei aniu Tamenglong rui Noney district khou rui pat rey puni. Kathumhmei objective khou ruina comprehensive career guidance. Reyliangmei khou tau tazei khou sw bammei hei maximum career exploration. Kandih khou career option azu nai bo, tabui tei ta nuh bo twmei hei li ching ching nai, mi guay tei allow nunc khou ti thaylou rey puni. Mi tang tei hei zu nai bammei lungc khou ta nang tabui taanv khang twmei ta professional counsellor nunc ta, career counsellor ta kaw da ngan laki, nang kummei ningting nai ti tuang, mei tuang career option ti la nuh de twmei ta counsel sw ngan la twna guide swlou khang twmei hei tau tazei khou sw bam e. Kazaeng thu aniu na nunc guay hei tau than tiu, nang tabui daic thau bo ka ta ni bo sai tei, kaniw rui thay bam nimei, IAS the, engineer the, doctor the, nurse the, oja the, theology the, business, kasiak thay bam puni, mei bangmei ru kaniw gay thu thay tuang the. Kazaeng thu aniu khat sini kaniw ta career khou hei thukmei tuang, lairik chammei tuang, kadam mak kha re twmei hei school khou ni, kaikhun khou ni, meic guayna ruina talou makmei aniu nac nunc khou gap daic liangna nai bammei khat the twmei hei objective kathumh khou taanc kana bam e. Padeihmei khou ruina community engagement and localized education. Mi ha lairik chamna bammei twmei hei aniu kandih khou naina bammei issue, aniu kandih khou naina bammei tuang problem, situation, resources, mei kaguayna tei relate sw ngan laki, kaniw daic thau pui ganv khou, ramh thay pat pui ganv khou, aniu kandih lungc gay makna bammei, katuak katinna bammei ti hei suaihiam kandih, Ravguangc guangcdic kasiam bai kha. Kaniw rui chamna bammei lam guay tei aniu kandih khou naimei guay tei relate ti swna aniu lairik ti chamlou ni nai. Kum mak ge tui thei aniu nac nunc guay bai thu pak ta ngam kan de. Lairik chamlou ra pak ta ra, pak ta ra, pak ta ngam ma ni. Tiki aniu le nac nunc ta lairik ram ti cham hei, he, nangniw daic thau pw khou, nangniw khou nai bammei bamboo, natural resource hei guang han da laki, do something like China twna aniu chamlou khang kage nai. Ramdui lam khou case swna latgei lou lung bammei guay hei nangniw guang han da laki kasiam ting u, nangniw daic thau pw ganv khou. Sei hei aniu tuang political struggle naina bammei hei solution katumna laa lana gam gal culture hei pakei la twna chuzaenghmei nai lake katumna progress naimei society sw khang kage nai, twmei salou khang kage nai. Sei aniu khou duithuak padik luangna bam e, mei duithuak guay ha, takummei thiak khou kabah gaymei khou piu nina twmei hei aniu khou chamlou khang kage nai. Tau hei Chinamei kumcna khou tauh ram tw bammei guay tei suaihiam ram tigualou ngam the. Ai sana bam tuang e. Khou pum ching hei artificial swna aniu rui duan thau khou na sw e tui the. Billion billion kai nimei tuang project de. Kummei ki Ravguangc rui na mei khou hei aniu khang duan ling linglou tuang the. Mei khou tei gaengmei luan khang, gaymei luan khang kasiam dat nimei tu, aniu na khou tei aniu rui na sa taklou bu ganv khou China kum, Switzerland kum, kandih baih baihmei kumna aniu kandih ni kasiam chui pat dat khang the twmei tei localized education ta bammei twn tei objective number 4 swna ta kaina bam tuang e. Objective number 5 khou rui na integrated skill development. Lairik laisu chamna bammei hei meic guayna IAS officer, DC, nurse, doctor sw ngam ni tu hamh e, business ni sw ni tu hamh mak ge, thow kummei tu ramh khat kakhou skill nai e tui the, mi skill tei laa la ngan laki kamei rui ta nimei taanv ta nuh de. For example, thow kummei khat rui na zu ruai ni tui the, zu tuang skill laa nimei thu class 12 luai laki kamei training ta rap. Tingkum khat daw training talou the zu thu ruai nuh the. Kum tina tau hei US khou high tech high twna kai kawmei school khat nai e. Mi school rui sw bammei hei kaniw khou routine ni mai e, syllabus ni mai e, project nai de kaniw khat nai. Kum ti zu tuang project tei kaniw rui kathai thau rap. Class 12 luai rap, tingkum khat zu training ta rap, zu ruai thau rap tui ti tu kapanty khou syan tan kaganv padik nai ding the. Unnecessary swna master nganv PhD phou cham mak khang kalam khat si mai thu tuang the kaniw rui samei. Mei kumna aniu nac nunc pang khou ni thow kummei zu ruai nimei tu chap chana class 12 luai tei zu tuang training tat tho. Kumla twna zu sing padeih sing pungu zu sing ruh luai ngam kalam karam tho. Ruai ruaimei ni kum khang karam tho. Guau ruaimei ni kum khang karam tho. Sei hei baih baihmei mission ta taw hei masonry kai swmei, cement taanv taanvmei, skill tuang hei thousand option nai dat the, skill lang khou na sini. Sei hei example khang sa bam ganv khou RNBA tuang rammei tei RBCC tuang church guay swmei tuang mistri man rammei tei Ruangmei tuang Tamenglong kanei Noney district khou kai sw bammei tuang mistri man hei crore phay hian the taw ti ta bammei. Hei khou thow rui laa bam bo tiki Muslim Bengalimei guay rui laa ta bam tuang. Hei khou aniu Ruangmei na guay cement ta khat chin ta thaymei na dai. Hamh mak ge. Training tiilou ti mana si skill ta. Kum tina kala tu ai sa kei sarei kamei tuang objective number 1 kanei skill ta kariu khang nai tu. Aniu Ruangmei na guay ti skill tu nai sini aniu na guay lwmnuh makmei tu kase nai tu. Khou kaipouc bammei ci swzin swzan lou luai si. Ai nuh thina nuh thina twna compromise sw rap, compromise sw rap rammei zan se nai tu. Ai zaeng rui ta zay khou sa bammei ha, skill ni nai u. Kumla twna nang rui taanvmei taanv tei lwmnuhna thui khang gay liangmei taanv sw khang twna karam ni nai twmei value education kanei skill tei blend swna tichamlou e the. Mi na rui taanv pat datmei ti thu Bengalimei na rui taanvmei khang si gayna taanv pat ngam pan de. Aniu ni Chinamei le, Koreamei le, Japanmei tuang zin de aniu khou nai bammei ha. Ningting skill tu aniu khou nai tuang di. Tiki aniu lairik ram cham ta ncham tunlou tei makpui zaeng khou ruina aniu hei budu khuang sw guang gay tuang the. Hei zaeng khou ruina skill tu bam various trade khou skill hei tina bam e. Objective 6 khou ruina teacher professional development. Mi twn hei tazei khou sana bammei hei oja nunc guay ni nangniw commitment nai changmei, meic gaymei oja ta aniu taw phu bam tuang e. Kadai swna aniu nac nunc guay ta aniu phuna bam e. Taw guang bammei guay ni taanc chuyna taanna bam the. Kumna ganvsaekc subject tuang concept matter tei kaniw thaylou kan the nuh the. Training tazei khou guang bam khou training tiilou pan de. Taw ganv khou tu YouTube khou, internet, Google khou, artificial intelligence khou lairik lam thay dat khang thu khat sini gada tom khe taw zu khou thu. Kummei ki oja ha meic gaymei, lwmnuhmei, commitment naimei oja kage nai, alau ta zian chakna gay du khang kasiam nimei oja kage nai. Mei oja khou nai thela guang tho, tazei khou ai the, kasiamlou pan the. Kumla twna tazei hei thu just profit khang private tuang kumna aniu sw tuang thu hamh mak khe. Hei zaeng khou ruina oja tuang taanc chuyna taanna alau nunc ta kasiam chuilou ti thu, it is worthwhile to pay the salary even more than government salary. Ni tazei khou commitment tiilouna bam tuang the. Heina mana kaniw khou orientation azu tina bam e, kaniw tuang objective, kaniw tuang vision hei kaganv kachuina khou update swna tazei oja guay ti hei kasiamna kumna bam bam tuang e. Kazaeng thu oja tu rui chamchuiloumei thei, zianlou timei thei sa bammei guay hei taanv pat nuh ni tu hamh mak ge. Hei zaeng ruina sana bammei concept objective kaguay hei time to time oja guay khou ni sa halou dat, sa halou datna mi kumna taanc kaina bam e. Khamhmei khou 7, assessment and continuous evaluation and continuous learning. Mi hei tazei tuang management team hei assessment sw puni, oja tuang performance, alau nunc tuang performance, kaniw thayna bam dai, gayna bam dai, taw la khang khou kala dou sa rey kamei life skill, value, emotional, social emotional learning khou ta alau nunc khat hei kaniw lairik pam fail swna mark la rau bammei hei kaganv gay khou thu oja nunc guay hei nani kaniw alau nunc lairik paliau tin de, lairik paliau tin de twna kumna assumption sw bi ganv na e. It is not like that. Kaganv kathuina khou kum mak ge. Mi alau tei kapui kapu agay tan tina emotional khou, kakhou chuzaenghmei mak tina nai bam nuh e. Mei tei kapui kapu mak tina, kapui kapu tei tamna tina, emotionally disturb swna khou tun tei lairik pa ngam makna lung gut makna bam nuh e. Alau khat tuang problem tei phay phay e nai bammei. Mi alau nunc tuang problem tei khat sin thay pat mak ngan la twna, alau ta lairik paliau tin de, karam nan ni mang de, karam khat tina de twmei khou na ta blame swlouna bam hei mpeyna nai e. Kumna alau nunc kasiamhmei tw bammei hei thukmei tuang e, hei zaeng khou ruina aniu parameters mpeyna lou e, assessment swmei tuang thiak khou. Mi parameters guay hei katuang emotional intelligence khou kaniw naniw tu kumna check sw tuang, kaniw tuang participation tu kumna ensure tu suang, kaniw mei tazei khou guang bi ganv khou emotionally safe swna kaniw as khou tazei khou guang tiki bam zu zu the twna nani kaniw kakhan dai. Oja ta ariu pi ganv khou kaniw ping tu ni rammei tei, oja ta ariu pi ganv khou neihlana kachu nimei chwn pat bam bo. Hamhmei tei naniw rui sana bammei tei thay gay dai twna samei, kalam kei tu khou aniu parameter kasiamhlouna, oja nunc ta ni, alau nunc ta ni, management ni assess sw bam e. Namei hei system swna kasiamhlou bam tuang the. Kazaeng thu, tazei hei ganv khatna pu ruina gayna taanc tina gay khang hamh mak ge. Kummei ki thu, meic guayna kariumei tuang idea tei pak kei lana system kasiamhlou khang e. Na system tw bammei hei example khang sa pi ganv khou Tata kai company hei country rekdei da guay khou kaniw tuang business hei chalai bam e, kakai bou Mumbai khou dungc bam tuang de, kummei ki thu business tuang syan guay tei kamei track sw ngam de, kazaeng thu system gaymei kasiamhlou tina si. Mei kumna system tei ruina tazei khou gay makmei guay katang pat nuhmei system kasiamhlou khang. Gaymei guay tei system khou tei ruina absorb sw laki tazei tei karana system tei rui run sw ngammei tuang institute sw khang twmei hei kasiamhlou tuang e. Namei guayna khou karialou nimei hei na nunc guay ta thau guang gay do. Kumna school baihmei private school guay ni kakhat ta khanna sa kasina lou keymei zat ti how makmei. Tukummei tei kakhat le khat khou rui aniu learn sw khou tu, Shillong khou tingsaeng the aniu na nunc guay ta thau ta bammei. Tamenglong le Noney district mei na guay Maram ku ta the, district baihmei Imphal East, Ukhrul, Churachandpur baihmei ni ku ta ngam the. Kummei ki district baihmei na guay Tamenglong kani Noney khou khat sini guang kumei hei, mei rui samei kaba thu, aniu school tuang quality hei zay kauh thau khou nai tina di he. Kumna aniu rui tammei hei aniu local khou bammei na nunc ta sutmei tuang idea khou na ti hamh makmei. India khou na sini 1.4 billion nai maansei thu. Aniu school tei gay rap ti tha. Na la ngam mak zaeng de, alau nunc ta guang kani de. Na district baihmei khou rui guang khang, state baih khou rui guang nuh khang, aniu tuang standard ti zay ku khou kummei tu tha. Aniu asei aniu tuang ningting drain sw tat, syan drain sw tat bammei ta, ningting ni guang dat puni, syan ni luang guang puni. Ningting drain sw tatmei ta bammei ha, Lungmaimei na achai mos na ruipuanmei hei ngang commerce khou top lamei khou ti kazauhlou tina Maram hei kazanc tatna makai syan syan tat ka the. Mei rui samei kaba thu, aniu na nunc tuang ningting paan khou rui Maram tuang school tei dai thau ta kani na, syan ni tii ta bam tu, mi rammei bam thu ta. Hei zaeng rui na ta aniu khou school gaymei nai ta rui ti thu, ningting ni luang guang dat pan the, syan ni luang guang puni. Mi nai tei aniu tuang syan pak tat makmei na hamh makmei, meic rammei syan ni aniu tuang district khou luang guang puni sa tu. Mei tei sw khang rui na khat khat ta cooperation sw khu. Aniu ga kumna khwan lana khat khat ta tikei khang twmei tuang mindset ti hamh makmei. Khat khat ta kapuang ku kari lana khat khat khou rui na cham kari la twna, aniu tuang kandih hei aniu tuang district hei tu kumna kasiam khou tu twmei luan khou tei, aniu karam khou na meic guayna khou ni kariaklou ni the, kana puipu guay khou ni. Taw sa kaina bammei objective chaneimei ha, ai thanna salou ni e. Ai country aru da guay khou ni kapaeng thu tat the. India khou ni state guay tat lik ra ra the. Kummei ganv khou mei kumna tang tik tina chammei school hei less than 5% de India khou. Finland le kanei Japan khou tu mpeyna sw chi bam the mi thiak. Kanei khou rui na gay thu copy sw tuang the tazei rui sw bammei. Mei kumna asei Manipur khou la gay la lung bammei kummei guay ti kalai khou tui tha, aniu kasiam chuyna kasiam ro khou. Kumlana aniu ha Latrik ti cham khou na thu sw ki phum phum lana ram khat guay mak nuhmei twmei ram sw tei, na guay ta puipu ni sw mak tuang. Cham kum, cham mak kum, kum cham tuang the na mei guayna ta kum thaulou, zauc thu zauc sin chui riu mak twmei zat hei nai bam e. Maansei kasiammei hei thingbang mak kuaymei rui khatna di. Thingbang ling keyloumei khou rui kathai tumei hei tingkum aruh khou rui ruh pungu khou di. Maansei ni tingkum aruh khou rui ruh pungu lungc khou kathai tu di. Lung kutna sw e tei the. Ma swna sa pat pan the. Kumna aniu maansei kasiam nimei ha. Gaanv ruh da guay, kasiam chui talou timei kasiam chui ta mak ni, karana karamna se pat kanimei guay ta hamhmei aniu rui kasiam khang tam nimei ha. Aniu rui ka school khou kasiam khang tam nimei thu. Kasiamlou ti mak the patlak nimei 90% ta tei kasiam khang di. Mi nai hei, Ruangmei na guay ma swna dai thau puni. Zeliangrongmei na guay ma swna success sw pat puni. Hei zaeng ruina, kalummei le kazauhna karam bam the, meic guayna, na guay ta thau guang suina, thau guangna cooperate swlou tho twmei hei. Meic guayna khou, zaeng guayna request sw tuang the, tuang ku the.